Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show. Oh yes, kohana ate mwiroreri wa Jos Kenya TV ni doko rigi haha thiini wa ceceni ino nigetha ngoro gikumenyithie mara mothe marahanika thiini wa nenda citu cio kinyaneria. Na wi muthenya wa Women's Day ni ati maundu ni magarite hare mweno wa Facebook ni ati the good wife wa Samidoh ni akoretwo akiaria thiini wa Facebook yake na gakorwo akiendithĩria Atumia the Happy International Women's Day o hindi kana thiko imwe tu aria Samidoh aronekanire na Karen Nyamu mathiko-ini ma uria urerekana ni Jeff Mwathi. Na leo ni akoretwo gitiga ndomereri iri itigite andu aingi muno amagi mugathiriria hihi ni akoretwo akiuga a society without women is nothing, the world without women is nothing. Ona ningi agacoka kauga women play the most important roles in building and balancing any society. Na ningwenda ukorwo kinyitirira hau ni tondu thutha wa mithenya iria irerekana mithenya tatu guo kana mithenya tariki 24 February mweri wa keri mundu gwitwo Eddy nderitu ni akoretwo atiga ndomereri igi irerekana gikiariria ye hamwe na Samidoh na agacoka kauga mari thiini wa kihiko kwa miaka 15 na o hau ningi yakorirwo akiuga ati ni athakire kiwango kinene muno thiini wa maisha moria gwitwo Eddy Samidoh. Na leo ningwenda ujire thiini wa comment section hihi we urendithĩria o Happy International Women's Day. Jira thiini wa comment section na tuonane kahinda kangĩ gatari karaya.